Barakamfitiye wewe, tuva impande aho tugendanira. Jewe? Uturondera twiye. Araza. Ukeneye ujya mukobwa wawe, nta wundi nkeneye. Burya sinaje ndondera wewe, ariko ngira ni wowe murazi. Basi baravyemera ko arabarutse? Oya. Ngira ntibavyemera. Twebwe turabarotse, ahubwo ubwo ni urwango mutwara. Sa? Ni urwango mutwara. Je barakamfitiye, ndashobora kutamenya ko mwe muroga mwe? Twebwe ntituroga, ahubwo tugira neza. Mugira neza gute? Tugira neza. Irya sumu y'inzoka siyo muheza mukazikura mu nzoka mukazijyana mu bantu? Uno munsi turaza kwemera aho. Araza rero, muhamagare ku mwongazi. Nguyo wa murozikazi, nguyo. Naka. Nguyo wa murozikazi. Wari wandege muhungu wawe. N'uyo nyene. Kumbe yari wewe. N'uyo nyene wa Murozi yandogeye umwana. Reka kumubesha. N'uyo. N'ibiki hewe, ni wandogeye umuhungu wawe? N'uyo. Uyu muhungu. N'uyo. Ni wewe witwa Jiki? Uwo ni barakamfitiye. None biba bari banye. Nyaguteraniye. Ubu rero hasigaye haronga abana bakiri bato. Ubu Ntutuzi. hasigaye haronga abana bakiri bato. Ntutuzi. Kubabesha. Hewe, ubu warandogeye umuhungu wanje, waratwaye umutima, wamusize mu icupa. Uwo muhungu wawe uvuga ni nde? Amukubwira izina. Naka n'agasuzuguro ashobora kuba. Bibi, ndekura, fata, umviriza, jewe bisa bisa bisa, ndekura. Urashobora uko niko usa. Ivyanyu ubukene. Tubahora uburozi bwanyu, tubahora uburozi bwanyu. Umuhungu wanjye bamutwaye umutima, umuhungu wanjye bamutwaye umutima. Umviriza, umviriza. Arafise umukobwa mu gisagara Mwebwe ivyo bakundanye. mugira murabizi. Arafise umukobwa mu gisagara bakwiranye, azi koga, azi no kwisiga amavuta, atanuka amahenehene nkawe. Urabyumva? Muhiri wanje nta kibanza na gito yohafise, mukwiye no kuba umuyaye wawe. Ahubwo mutemeye. Uyu mukobwa wawe umwihanize, n'abasawe umwihanize. Muhiri wanje nta kibanza hafise. Twigiye. Ribi rya mbere n'irya nyuma, urabyumva? Ntubasha wewe n'ahantu ntari kumugenda ndakubwira, ndakubwiye. Subiye kumva wanahagaranye n'umuhungu wanjye, subiye kumva wanahagaranye n'umuhungu wawe. Urahana umuhungu wawe, urahana umuhungu wawe, uramuhana umuhungu wawe. Ndakubwira. Urahana umuhungu wawe. Jamili, ribi rya mbere n'irya nyuma, umwibagire. Jamili, umuhungu wanjye umwibagire, uranyumva? Ribi rya mbere n'irya nyuma. Umuhungu wawe, umuhungu wawe. Jamili wanje, ribi rya mbere n'irya nyuma, ushobora kumva. Hariyo abantu mureha ngaha mukaza kwisumbukuza murondera ba Jamili, kandi abandi batama bari ngaha bijunja Muhiri n'ijambo. wanje nta n'ikibazo na gito afise nico. Reka reka kumugura, reka umwana. Twigire uwo mwaku, muzosubire mubonye iyi sura yanjye ngarutse ngaha. Ubu naje kubaha agasopo, nkagaruka ho. Uziri kugaruka. Nkagaruka. Wumvise. Murabona n'aka kadobo kanyu. Akataraza kari inyuma. Murabona. Bana b'umugihugu bameze nzobahana. Jewe papa, ndashaka kukubaza ikintu, ndashaka kumenya ikintu kimwe, kuko nta kuntu wogira umutima ukomeye nk'uko ukagira inzigo, hama ukayigirira umwana w'umukobwa atakiyo aragukorera na kimwe, atakintu kiba aragukorera na kimwe. Shaka kumenya Sonia mupfiki, mupfiki papa? Nawe urafise ubwenge, ubu igihe wabibariye nturabona ukuri kw'ibintu. Ukuri ni ukwahe? Jewe Sonia nzoguma nsatira. Usatira iki? Ushaka iki kuri Sonia? Ndamusatira mpaka yemere kwihanura, abe umukobwa ameze neza, atahura abantu nk'abandi. Papa. Uraza amanyama yiwe. Ayahe? Aha. Mu gihe tumaranye nanjye, kubera ko ibyo utarigera umbwira ko mfise amanyama, ubwo usatira kuri Soni, usatira kuri Soni. Wewe urafise amanyama, ariko kazima wewe usa naso n'imiburiburi. Papa. Ariko Sonia harya nosatira neza, n'abavyeyi biwe usanga atari bo bamuvyaye ivy'ukuri. None umusatira kubera iki? Jenzo ngo iyo nibutse umuntu waho, umuntu uraho yanse kwemerera sa. Papa, mva ndakubwira, nimba ari ikintu mwapfuye na mama wiwe cyangwa na se wiwe, ibyo ni by'ababyeyi, twe ntabwo bituraba. Nta mpamvu ihari yotuma wanga umwana umugirira inzigo ngo ni umurozi. Sha. Wamufashe yari kararoga Sonia. Papa, kubera ko umeze uko. Umviriza, si waroga wenyine iwabo. N'indaroga uwo. Bose iyo bava bakagera n'abarozi. Hari umuntu umaze kubona amaze kwica Sonia, papa? Umviriza, uwurogora ni waroga. Ni ukuri je nzomenya Uwurogora ni waroga. Umviriza, ntukeneye no kubimenya wowe. Ushatse bireke, je ndavyibonera, kuko nzoguma nsatira mpaka. Usatira iki? Mpaka ibintu bigiye ku murongo. Ibiki? Nta mahoro azondonkana Sonia mpaka yemerera ujya muntu yankiye. Ninde? Ntamwangira kwa buki. Basi mumbwire, jewe nimba bikunda ndabahuza. Abantu bino rero nibo batazoronka ibiharage vyiza. None uwo muhungu ni Umuntu arime majone ayigemure hariya, umuntu arime kirundo agemure hariya. Twebwe rero nitwe turya ibiharage nyankaragata. Basi mbwira uwo muhungu, je ndabahuze na Sonia basi. N'amajone turayikeneye natwe tuyige igume ngaha. Papa, je nzobitohoza. Majone tembagari Bujumbura, ibiharage vya jone tembagari jone tuyikeneye ngaha, Sonia tumukeneye ngaha, yabigwe ngaha mu karere. Nande? Eh? Nande yabigwe nande? Uzobikubwira hageze, wewe bazogutumira mu bukwe. Mva ndakubwira rero ikintu, papa, ni nubu ndagigusubiriyemo, kandi nimba Imana yamwandikiye umuntu wo mu gisagara canke wo ngaha, naco uzobihindura. Anita. Naco Turutse uzobihindura. iyo mpene, turutse iyo mpene, ibindi bireke. Sawa. Urumva, ibitakuraba urabe hirya. Ndabe hasi. Eh. Sonia arandaba, ni umugenzi wanje kuva tukiri abana, rero sinoreka Ariko ndamukubuza. Kubera iki? Ku mpamvu nzi. Iyihe? Z'uburozi. Ntabwo zisa. Sinshaka ko uzoheza wishwe n'uburozi. Ntarigera ndoga. Igituma utararongorwa ni Yarandoze rero. None Hey. Hariya yaramaze kukakuvyiga. Ntaco. Je nzosatira byose, nzobimenya. Nta kibazo na kimwe muga, nanje nzosatira, nanje nzobimenya. Usatire nsatire, n'ubundi umukobwa uwundi witwa Uwase Anita, navyo waruzi. Uramfasha gusatira mwana, dusatire twese. Izo ni ngorane. Abona iyo nibutse sha umunsi ari aho sha Anita, sha nibutse umunsi uri aho, umunsi uri aho, umunsi ntazokwibagira. Sonia sha Majone Sonia sha, sinzi n'igituma batamwise Majone Sonia sha. Azoguma ino, azojya guma ino tu. Wumvise, gerageza umucengacenge, sibyo? Umwereke yuko umukunda, umwemerere urukundo. Mwambwiye yuko yigeze gutereta. Yarabimbwiye. Haraheze igihe kirekire. Ego. Gerageza rero umwereke yuko umukunda, sibyo? Hama tumenye ikiri mu mutima wiwe. Hari icyo nshaka ko umufasha kuri we, urabyumva? Ego. Sawa. Okay brother, ntugire ikibazo. Ntegerezwa kubikora kubimbwiye rwose. Kubita hano. Nakwemereye. Bitikora kandi oya cyane. Kuko ndi maso, kuko numvise ibyo yakoze byose. Niyo no munsi umutima wanjye wumva kwakira urukundo rwawe inyuma y'amajoro menshi naraye ndira, inyuma y'iminsi myinshi nahoze ndi mu gahinda ndakuririye urukundo. Uno munsi urambwira ngo urankunda for sure. Rivuge basi, rivuge ndaryumva. Ndagukunda. Oh my God, thank you. I love you too. And you know that. Ibyanjye byose nshobora gusubiramo kubivuga. So, Kamili, kuko nabonye wambereye umuhungu mwiza witaho umuryango wanjye kandi ukanyitaho njyewe. Muri iyi myaka yose wambwira ko nkunda, ntabwo. Nabibona ko nkunda, ariko naricaye ahantu ndiyumvira kweri ukuntu ndabona ukuntu witaho umuryango wanje, ndavuga ati oya. Harya inkono yose ihira igihe, sibyo? Sinitaye imyaka n'amajoro n'iminsi yaheze ndiko ndarira, ariko iciza ni uko amajoro yose naritse, Imana yabonye agaciro k'iryose ryose ryakorotse. Uno munsi kumpaye wumva neza ko ukwiriye kunkunda, ntabwo naguhadikirije, sibyo? Niyo mpamvu nanjye ndakwemereye kuva kuri ino saha no gushika ku mwuka wanje wa nyuma nzohumeka, ijambo ryawe rizoba itegeko kuri jewe, ntabwo rizoba igisabo. Hama ikintu novuga ko ayo majambo ugiye kumbwira meza, novuga ko urakoze cyane. N'ayawe nyene ega, yanje n'ayawe. Hama ikindi nashaka kumfasha, ndashaka ko umfasha tugondoze musaza wanje agende kumurongora Kisra. Icyo nicyo kintu gusa nogusaba umfasha njyewe. Ico conyene? Cyonyine. Be, ico conyene? Tu. Wow, uno munsi ndakwisebwe, ndavyemeye. Sinibaza neza ko hari ikintu cononirana ku bwawe. Nakubwiye ati ijambo ryawe rizokwaturwa n'akanwa kawe rizoba itegeko, ntabwo rizoba igisabo. Ntubisheshe mu kosa, wambwira ati genda ugondoze, sivyo? Ivyo nzobikora ku bwawe. Urabinyemerera? Ya. Byabaye. Cyane. Merci. Ntwengera basi, ndakunda twe. Wow, thank you, utwenze neza. Merci. Kandi intumbero umunsi ndarandayiyumvira kuva nakakurondera ni bwa mbere utwenze ubukwiye ku mutima ukantwengera. Muri iyo minsi, muri iyo myaka sinagutegeka. Nyine nubwo watwenga, ariko uno munsi hariho itandukanye, kubera ko uno munsi n'akamweme gasohokana inyenyeri z'urukundo. Sonia. Reka ndakwisabye. Sonia, namaki? Nta kintu na kimwe nkeneye kubona. Mbwira, ndagusabye kandi Sonia. Nta kintu na kimwe nkeneye kubona. Ukuntu aho ngaho muzi ukuntu mubeshya. Eh? Umbeshya shanga urankunda, ngo ni umukobwa mwiza, ko mbese uwundi mukobwa wa muzi ukunda. Ngo ngwiki? Hama ngo urankunda, kumbe yifite uwundi mukobwa wo mu muji ukunda, bagenda ukundane na bariya nyene bo mu muji, nibo munganya n'amafaranga. Iyo umukobwa wo mu kirundi n'ubundi n'ahantu bari kunjyana, namye ndabikubwira yuko ata muhungu wo mu muji wokunda umukobwa wo mu cyaro. Umbesha ngo ndagukunda. Sonia, mbe uyumvira yuko jewe yawe ntagukunda ari kuza ngakora iki? Iyo aba jewe ntagukunda nagushita kunana niyo yaba utari ku mutwe wanjye nari kuza ngakora iki? Nari kuza kurondera iki? Sonia, koresha ubwenge. Sonia, ndagusabye hindukira kwanza umbwire neza. Umbesha ngo urankunda. Bwa mbere ho ntiwaje urambesha ngo nzokugwanirira, ngo nzokugirane, kumbe uriko urambesha bifite umukobwa wikundira mu muji munganya amafaranga. Kuva kare nabikubwiye yuko n'ubundi uriko urambesha, sinzi yewe ukunda nyene na bariya bo mu muji, naho ubundi jewe ndeka. Sonia, ivyo wabikuye he? Abagenzi bazi umugenzi wawe canke mama wawe barabizi bose. Bose bazari ba Mugenzi wawe canke mama wanje? Abagenzi babaze barabizi. Sonia, Urankunda. ndagusabye umbwize ukuri. Habaye iki? Habaye iki? Icyabaye urakizi. Eh? Icyabaye ndakizi. None kamwe nari kuza ngaga Sonia. None kuza ivyo bisiguriye. Kumbe shawe niwambeshe ngo urankunda bifite umukobwa mukundana mu muji. Ahubwo je ndagiye. Genda urondere abakobwa mukuranye mu muji. Sonia, Sonia, ndabona gatoya. Sonia.